23 wuov pin Tin Deic Douh, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev 49 zaang. Nzaangc jieqv wuov, Yaakopv gorngv zinh hoz waac. Da'yietv yiemc. Yaakopv heuc ninh nyei dorn mbuo daaih nzoih ninh gorngv, Meih mbuo daaih gapv zunv yie naaiv. Yie oix gorngv nqa'haav hingv meih mbuo oix buangh nyei sic. Da'nyeic yiemc. Yaakopv nyei dorn aah! Meih mbuo daaih zunv muangx, daaih muangx meih nyei die, I^saa^laa^en, gorngv. Mbienv nzuonx bung oc. Mbienv nzuonx, mbienv nzuonx daaih. Tin Deic Douh, mbienv nzuonx 74 wuov pin, 3 yiemc. Lo^mben aah! Meih zoux yie nyei dorn-hlo, meih se yie nyei qaqv. Yie benx domh mienh duqv daaih nyei dauh dauh dorn. Meih zoux domh gorx yietc buoqv dorn. Meih gauh maaih mengh jiex, meih yaac gauh henv. Da'feix yiemc. Meih beiv hnangv wuom-seix nor, ziouc maiv duqv zoux hlo, weic zuqc meih bueix meih nyei die nyei auv-dorn, bun die nyei coux maaih uix. Da'hmz yiemc. Si^me^on caux Lewi zoux i muoz. Ninh mbuo nyei nzuqc ndaauv se zoux doqc nyei wuoqc ginc. Da'luoqc yiemc. Ninh mbuo daav za'eix, yie maiv caux ninh mbuo caangh laangh. Ninh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc ninh maiv caux ninh mbuo zoux doic, weic zuqc ninh mbuo qiex jiez daix mienh. Ninh mbuo sueih eix hngaqv ngongh gouv nyei domh luangc jaan dangx. Da'cietv yiemc. Laaix ninh mbuo qiex jiez ciouv, ninh mbuo zuqc houv. Laaix qiex jiez hnyouv, laaix qiex beqv hnyouv doqc, ninh mbuo zuqc zioux. Yie oix bun ninh mbuo nzaanx mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung, yaac oix bun ninh mbuo zorpc jienv I^saa^laa^en Mienh yiem. Da'juov yiemc. Yu^ndaa, meih nyei muoz-doic oix ceng meih. Meih longc meih nyei buoz nanv jienv meih nyei win-wangv nyei jaang. Meih nyei muoz-doic oix gueic njiec ndau baaix meih. Yu^ndaa, meih se hnangv dauh sienh dorn nor. Meih nyei dorn aac, yie nyei dorn aac, meih cuotv mingh ngaatc orv aengx nzuonx meih nyei dorn. Meih mbaapv njiec aengx bueix njiec hnangv sienh gouv nor. Hnangv sienh nyeiz nor, haaix dauh haiz gaamv haeqv ninh nyei? Yu^ndaa oix yietc liuz nanv hungh diex nyei biaav. Ninh gunv mienh nyei biaav, biaav zungv maiv leih ninh nyei i jieqv zaux mbu'ndongx. Zuov taux wuov diuh biaav, biaav nyei ziouv daaih taux, maanc fingx mienh yaac muangx ninh nyei waac. Ninh nyei lorh gouv ninh ndoh jienv a'ngunc hmei, lorh dorn ndoh jienv gauh longx jiex nyei a'ngunc hmei nquaah. Ninh oix longc a'ngunc diuv nzox. Ninh nyei lui-houx longc a'ngunc wuom siqv nyei hnangv nziaamv nor nzox ninh nyei lui-ndaauv. 12 yiemc. Weic hopv a'ngunc diuv ninh nyei m'zing siqv, weic ninh hopv ngongh nyorx, ninh nyei nyaah yaac baeqc. 13 yiemc. Se^mbu^lun duqv yiem wuov koiv-hlen benx yietc norm nzangc-bouc bun nzangv dingh. Ninh nyei gapv-jaaix mingh daaux jienv Sai^ndorn Zingh. 14 yiemc. I^saa^kaa hnangv lorh nor henv mbaapv njiec ninh nyei ba'gi yungh laanh mbu'ndongx. 15 yiemc. Ninh buatc ninh hitv nyei dorngx longx wuov norm deic-bung kuh yiem. Ninh ziouc nyie jienv ga'naaiv jutv-jutv nyei mingh, laengz zoux nouh bun mienh aapv zoux gong kouv. 16 yiemc. Ndaan oix baengh orn nyei siemv ninh nyei baeqc fingx. Ninh nyei fingx se yietc fingx I^saa^laa^en Mienh. 17. Ndaan oix benx diuh naang yiem wuov jauv. Benx diuh naang doqc yiem wuov jauv-hlen nyorqv maaz nyei zaux, hoic geh maaz nyei mienh da'nziaaux faan ndorpc ga'ndiev ndau mingh. 18 yiemc. Ziouv aah! Yie zuov jienv meih njoux yie. 19 yiemc. Gatc oix zuqc guangc juang-zinx cang, mv baac ninh daaux sin zunc jienv nitv jienv zaux-nqo mingh. 20. Aa^se nyei deic-bung, bung-zuoqc ga'naaiv zuangx longx, haih zoux duqv puix hungh diex nyanc. 21. Napv^taa^li benx dauh njaih-nyeiz bungx wuov lomc Ninh njiec duqv dorn nzueic nyei. 22. Yosepv se ziangh biouv camv nyei. Ndiangx-nquaah se yiem wuom-zingv hlen ziangh biouv gitv nyei nquaah. Ninh nyei nquaah yaac nyiemz cuotv ga'nyiec yormc. Ninh nyei nquaah yaac yormc cuotv ga'nyiec ziqc laatc. 23. Buonv juang-zinx nyei mienh daaih caux ninh mborqv jaax zoux doqc, buonv ninh zoux hoic ninh. 24. Mv baac ninh zaangv dingc ninh nyei juang-zinx. Ninh nyei buoz yaac maaih qaqv henv weic Yaakopv nyei Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, weic goux ba'gi yungh nyei mienh, se I^saa^laa^en nyei la'bieiv. 25. Weic meih nyei die nyei Tin-Hungh, dongh tengx meih wuov dauh, yaac weic Nernh Jiex nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Ninh bun gu'nguaaic nyei fuqv, ga'ndiev ndau nyei fuqv, caux maaih saeng-kuv caux duqv fu'jueiv nyei fuqv. 26. Meih nyei die bun meih duqv nyei fuqv se gauh hlo jiex yietc liuz yiem nyei mbong. Duqv daaih nyei fuqv se gauh hlo jiex yie nyei ong-taaix bun daaih nyei fuqv. Tov naaiv deix fuqv yiem Yosepv nyei m'nqorngv yaac yiem zinh ndaangc leih ninh nyei muoz-doic wuov dauh nyei biorngh. 27. Mben^yaa^min hnangv dauh hieh juv cei orv. Lungh ndorm nyanc ninh ngaatc daaih nyei orv. Lungh muonz bun nqoi ninh caangv daaih nyei ga'naaiv. 28. Naaiv se I^saa^laa^en nyei nzipc 12 fingx, 12 fingx, yaac ziux ninh mbuo nyei die buang nyei waac paaiv duqv ninh mbuo dauh dauh. Nzaangc jieqv naaiv, Yaakopv guei seix. 29. Yaakopv paaiv waac bun ninh nyei dorn mbuo, Yie aav lamh guei seix aqv. Oix zuqc dorh yie mingh caux yie nyei ong-taaix mbuo zaangc jienv Hitv^tai Mienh, E^fo^lon nyei ndau. 30. Matv^mbi^laa nyei mbaengx-kuotv. Naaiv deix ndau yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, Mamle nyei dong bung maengx, se Apc^laa^ham tengx wuov dauh Hitv^tai Mienh, E^fo^lon maaiz wuov nzong ndau caux wuov norm mbong mbaengx-kuotv, wuov norm mbaengx-kuotv zoux zouv-gemh. 31. Apc^laa^ham caux ninh nyei auv, Saalaa, zangx wuov I^sakc caux ninh nyei auv, Le^mbe^kaa, yaac zangx wuov. Yie yaac zangx Le^aa yiem wuov norm dorngx. 32. Wuov nzong ndau caux mbaengx-kuotv tengx Hitv^tai Mienh maaiz daaih. 33. Yaakopv paaiv waac mbuox liuz ninh nyei dorn mbuo, ninh bueix, bueix njiec coux ziouc dangx qiex guei seix mi'aqv.